Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini Beddemma, anda ara d-nawi ɣef temlilit i d-yellan ass-akini di Biskra, anda tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel terbeḥ timlilit-ines dinna, xas akken aṭas iɣeblan i d-yellan dinna, meɛna tessaweḍ ad d-tawi tlata tneqqiḍin syin-a. Akka tettwalim ttṣawra akini n yiwen umsebɣi n la JSK i tent-id-ixedmen live, sni tanemmirt-ik, qqaren-as Tala Anẓar Amin, Tala Anẓar Amin, akka i s-qqaren. Ixdem-aɣ-id le live akini i d-nwala, sina i nwala amek i d-ḍrant tlufa. Tella diɣenni, amek i s-qqaren, la page Facebook n Biskra, ula d nutni xedmen-d le live dinna. Ur neẓri ara amek akkit kul yiwen amek i iqeddec. Donc, nwala kan tamezwarut ad d-nini belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel tewwi-d la victoire akini, neɣ terbeḥ-d dinna, ɛla ǧal imi d-yewwi Ouattara iswi-ines nniḍen. Acḥal tura mazal ur nexdim ara leḥsab ad akit. Tura yesɛa, yewwi-d iswi-agi di dqiqa tis 16, di dqiqa tis 16, d ayen iǧeɛlen tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel tkemmel s le résultat-agi armi tfuk, xas yerna umfarag neɣ l'arbitre umi qqaren Buṭerɛa, Buṭerɛa, ur yufi mi ara necfu, ad nettargu lehmum i d-yeḍran yid-s, imi yefka apinalti i terbaɛt n Biskra, yettiri-t umyurar n Biskra, yerraṭ-it, iqureɛ-it-id Sidi Ṣaleḥ, Sidi Ṣaleḥ i d-yufraren diɣenni ass-akini, iɛawed-it, iqureɛ-it-id Sidi Ṣaleḥ, yugi ad iɛeddi, yugi ad iɛeddi, ikteb-as ass-akini i la JSK ad d-tawi tlata tneqqiḍin syin-a, xas akkenni i taggara n temlilit, yerna 5 dqayeq diɣenni i temlilit, meɛna la JSK tuɣal-d s la victoire dinna. Tura d lɛali ad tkemmel akkagi, d lɛali surtout contre l'USMA, dakini deg unnar umenzu n novembre, ass umenzu n yebrir akini, ilaq ad terbeḥ bac ad taẓ ar zdat. Tura akka nwala le classement attan dima deg umkan wis 5, 39 tneqqiḍin déjà, ur tt-ǧǧan ara aṭas ar zdat. Ma nenna-d ɣef CRB, CRB terwel aṭas ar zdat, tesɛa 48 tneqqiḍin, meɛna tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. La JSK tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, akken teẓram, nettat akked la JS Saoura. Donc, malgré ça, akken yebɣu yili lḥal, ad teɛreḍ bac la JSK ad teqḍeɛ CRB. D acu tezmer ad teqḍeɛ tiyiḍ, akka am Lmuludya n Lezzayer, attan deg umkan wis sin s 41 tneqqiḍin. Déjà, ma terbeḥ la JSK timlilit n leɛḍil-ines contre la JS Saoura, daki di Tizi Wezzu, tezmer ad taweḍ ma d amkan wis sin, ad teqḍeɛ Lmuludya n Lezzayer. Ma d la JS Saoura, nettat tezmer diɣenni ad taẓ ar zdat, tesɛa snat n temliliyin n leɛḍil, donc d nettat ara yuɣalen deg umkan wis sin ma terbeḥ, ma terbeḥ. Tura nhedder akkagi, en cas rebḥent, en cas nerbeḥ nekni, en cas rebḥent tikini. Mais tura les hypothèses akkit ilaqen, c'est que la JSK timlilit-ines tuɣalin daki deg unnar umenzu n novembre contre la JS Saoura, ur ilaq ara ad terrati, ilaq ad terbeḥ, tura ur ilaq ara ad terrati daki deg unnar umenzu n novembre, ilaq ad terbeḥ ma tebɣa ad tfak di le podium. Timlilit n l'USMA diɣenni i d-itteddun ass umenzu n yebrir, ilaq diɣenni ad terbeḥ. D acu ad d-nini ɣef le match akini? C'est un match très disputé. Ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen syin-a di les réseaux sociaux, Nnan-d ḍran-d des incidents akkagi gar yimyuraren, gar, dɣa, d l'arbitre, aṭas n leḥwayeǧ, neqqar les incidents, ad d-nini d tiswiɛin ḥercawen i d-yellan dihina, di les vestiaires diɣenni, nesla belli llant-d kra n teswiɛin ḥercawen di les vestiaires. Ass-akini llant-d temliliyin nniḍen, la JS Saoura dɣa, i fi d-nhedder, tesɛa match retard la JSK dagi di Tizi Wezzu. Nettat ass-akini tebḍa tineqqiḍin-ines, imi Cclef terza ɣur-s, tessaweḍ tigalizi-d di ddqayeq tineggura, Cclef tigalizi-d di ddqayeq tineggura, sin yiswiyen ɣer sin, ifuk le match. Paradou akked Lmuludya n Lezzayer diɣenni mfaraqent s match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit-akini n la JSK akked l'US Biskra. Terbeḥ-d dihina, ad d-nesmekti kan dakini di temlilit n lerwaḥ, imi ruḥen dakini, ilaq kan ad d-nesmekti belli dakini xedment match nul. Biskra timpozi i la JSK, dakini match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, voilà. Tura, akkagi, terra-d ttar dihina la JSK di Biskra, tewwi-d sin, tewwi-d iswi-yakini, tewwi-d tlata tneqqiḍin. Voilà, ad s-nini bravo, ɛla kulli ḥal. Ouattara, netta yewwi-d le but, Sidi Ṣaleḥ iqurreɛ mliḥ les buts-ines. Donc, voilà, d acu ara d-nini, ad s-nini félicitations akk i terbaɛt. Balak kan ur ẓriɣ ara ma yella nezmer ad nwali d acu le commentaire i d-texdem la JSK ɣef temlilit-akini. Balak ad nuɣal deg yiḍ-akini, ad d-nawi ɣef terbaɛt-akini. Ass-akini tekcem-d, ilaq dakini ad tt-id-nini, ilaq ad d-nini belli ass-akini la JSK tekcem-d s yiwet la tenue tajdiṭ, ma tebɣam ad tt-id-nesken akkagi, surfet-iyi, d yiwet la tenue tecbeḥ ɛla kulli ḥal, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ, voilà, ka tettwalim dakini, la tenue-yakini, voilà, bleu, tecbeḥ d lɛali-tt, ɛla kulli ḥal, nekk teɛǧeb-iyi, personnellement, teɛǧeb-iyi. Dakini, c'est un tir cwiya i yuɛren ɣef la JSK i d-yellan, mais Sidi Ṣaleḥ yella dakini, iqurreɛ-d, donc, les buts-ines. Voilà, ad d-iniɣ kan balak wi d-ikecmen akkit, wi yuraren, akka pour l'histoire, ilaq ad t-id-nini, ad d-nini wi d-ikecmen, bien sûr. Neɣ ad d-nefk la chronologie n wid i d-ikecmen, voilà, anda-ten yismawen-nni? Ikcem-d Sidi Ṣaleḥ di les buts, Geṭṭal, Ccixi, Suyad, Ṭaleḥ, Uxencuc, Uqasi, Ḥerrag, Ben Sayeḥ capitaine, Mwaki akked Uṭara. Wid i d-ihegga, donc, usleɣmay d les remplaçants, d Duxa, Ben Zayed, Ben Saḥa, Dumbia, El Ɛurfi, Manṣuri akked Nnezla. D wikini i d-ikecmen le 11 entrants, akken i qqaren akkenni, mbeɛd akini tebda temlilit, sin ɣer-s, bien sûr, surtout di la phase tis snat, Ouattara yewwi-d iswi di dqiqa tis 16, voilà, ad nuɣal imahat ɣef wayakini ar zdat. Neẓra kan di dqiqa tis 31, Sidi Ṣaleḥ iqerreɛ-d sin iberdan l'arbitre, yessifel-it sin iberdan, c'est bizarre, leḥwayeǧ i d-iḍerrun akkagi, c'est incroyable, mais akka yeḍra-d. Mbeɛd di la deuxième mi-temps, wid i d-ikecmen, anwi i d-ikecmen akkit, ikcem-d Dumbia deg umkan n Mwaki, Donc l'arbitre yefka l'importance i la défense, yessufeɣ Mouaki, yessekcem-d Doumbia, sin ɣer-s yekcem-d Mansouri deg umkan n Ben Sayeḥ, Nezla deg umkan n Ouattara. C'est bien imi yeffeɣ Ouattara, xaṭer ilaq ad ttḥadaren umyurar akini, zemren ad sxedmen yir tiyita les joueurs de l'équipe adverse. Voilà, wid i d-ikecmen, akka i tfuk mbeɛd temlilit akini, terbeḥ la JSK, attan akka wen-id-nniɣ deg umkan wis 5, s 39 tnuqqiḍin, turar 22 temliliyin, u mazal-as timlilit n leɛḍil contre la JS Saoura, ma terbeḥ-itt, attan deg umkan wis sin, deffir n CRB, en attendant ad d-alint tiyiḍ, axaṭer ad tuɣal 39, ad tesɛu 42 tnuqqiḍin. En attendant, la JS Saoura, bien sûr, ad tesɛu yiwet temlilit n leɛḍil, le Paradou dayen ur tesɛi ara, donc la JSK tesɛa l'occasion ad tali ɣer wemkan wis sin, ma terbeḥ timlilit-ines contre la JS Saoura, mazal ur d-iban ara lweqt ara tturaren, mais en attendant, ilaq ad terbeḥ timlilit n l'USMA dakini deg unnar umenzu novembre, ass umenzu n yebrir, c'est pas un poisson d'avril. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ kan akka. Nesla kan, bien sûr, i yimferrǧen n la JSK, aṭas i yerzan ar dinna. Umbeɛd ad wen-id-nesɛeddi imahat kra n ttṣawar i d-yewwi akka, voilà, takini i d-tettwalim akka dakini, d ddqayeq tineggura i d-tettwalim akka ar dakini, voilà, d ddqayeq tineggura dakini, qrib ad ifak le match, donc umbeɛd ad d-binen yimsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK, anda ferḥen, bien sûr, voilà, dakini ifuk normalement, voilà, dakini ara yili ifuk le match, umbeɛd ad d-binen les supporters n la JSK i d-iṣewwer akka dakini Talanẓar, Talanẓar, neɣ amek i s-qqaren, voilà. Dakini i tfuk temlilit normalement. Voilà, ha-ten-ad les supporters n la JSK i yerzan ar dinna, ferḥen mliḥ, voilà, d acu ara d-nini, d lɛali, d lɛali, imi terbeḥ akka la JSK, tessefraḥ les supporters n la JSK. Voilà, tfuk dakini, i tfuk la vidéo i d-yexdem Talanẓar, akka wen-id-nniɣ, donc d acu ara d-nini, surfet-iyi ad ssaliɣ akkagi, ad d-uɣaleɣ ɣer, ad d-rreɣ ɣer unat, ad d-rreɣ la vidéo, donc surfet-iyi, truḥ akkit, iruḥ technique akkit, iruḥ-iyi. L'essentiel, terbeḥ la JSK, voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.